Khatkhati Police Station angkang Khatkhati VDP atum methang asai hem along tongsekot pen isi amei padopon pusi birta longpon. Jakhong niphai throk, Bhomti arni adap porphai kep apor, Khatkhati Village Defence Party thihek pen VDP ameiphu Suresh Kumar Singh pen kachepahemphupon amei along mei kepha athepi alam jaiponlo. Mei along aluhi aman pen Khatkhati OC Nitul Saikia, VDO, CO Santanu Bey lapen VDP klembang atum chetongdun. Mei along Khatkhati, Lahorijan, Basbari, Sunday Market, Balijan heihui malom VDP atum keton kelang asai ansose kepangchingponji aphan ardi doklong pen chingvaipon. Athe lahai malom ahavar masapsap amumar atum raki mate drugs heihui kerim pen ajok thangbak be thi pajoi vadet. Lasi lahai kadokave asai pen kekhangponji aphan chingvaipon. Lapen anparta non India Independent mate 15 August arni tame nangtebokbom tanglo. Lasi lahai kadokave keton kelang kepangchingponji aphan kachingvai padoponsi mei mesen pen pechunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.